Tukenga ni Nzambi eu bua tutumba nenda. Tukenga ne mulume eu ne tutumba nenda. Tuasakidila butumbi tshianga bialukila kudi Tatu Nzambi bualu wakusua buanyi tuetangana kabidi lelu mu ndongamu yetu ya Kuetu Kakujiminyi. Kuetu Kakujiminyi lelu ndi ngakidila koku bambi betu bana bakese mu malu a Nzambi kamutu buana ne bukulumpa nansha. Tshidi ne bualu ntshidi munda. Bishi nuenu? Ante tudi bimpe mudi Nzambi mutulama ne muoyo. Muambi bishi nenu? Tudi bimpe mudi Yehowa ne makanda mutudi bamonangana dilolo edi. Eyo, kumpala kua kubanga, mvua nkebaku ne nuanji nuela wa tshiendelela tuasakidila bua dibanga dietu dia ndongamu. Yehowa angata butumbi Nzambi katu banji kubanga dilolo edi Nzambi Yehowa tubanga nebe ne tujikisha neba Nzambi Yehowa bintu bionso bidi bua kuhita Nzambi me diyi diebe didi dia kashidi to ne tshiendelela Nzambi katu banji kuakula Nzambi meyi atu tuakula Nzambi ki ngetu to Nzambi meyi atu tuakula ngebe wewe Mukalenge Yesu wa ku Nazaleta Ntatu betu katuakula dilolo edi Nzambi Yehowa imana ndimi yetu Nzambi bituakula Nzambi kabikadi bietu to bikale bifuma mu diulu Nzambi tshialu ntshietshi bua tshia Nzambi utulombole Tubane nebe, tuje neba Nzambi, Nyuma webe ikale munkatshi muetu. Shala Nzambi wetu, mu dina dia Mukelenge Yesu Kilisto, amen. Amena amena Nzambi atulombola nanku katuyi tunengakana tshimanya ne lelu nunutuyisha ha tshinyi to muambi. Lelu tu tuakula a Hebreux chapitre 11 verset 1 à 2 hein, nous lisons au nom de le Seigneur Jésus-Christ. Chapitre 11 nous dit Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Pour l'avoir possède, les anciens ont obtenu un témoignage favorable verset. Ah, mwambi tuambila kwe. Bualu kayi tutu banga dilolo edi? Tudi bangata tshiena-bualu tshidi tshiamba ne, Ditabuja. Mbimpe muntu ikale witabuja Nzambi. Ku bualu kayi dilolo edi mudi Yehowa mutulame ne muoyo bua kuamba diyi diende? Ki mbua bintu bimuosha to, mpadi Nzambi mutulama. Ku bualu kayi dilolo edi tudi tutumbisha Nzambi? Tudi bangata tshiena-bualu tshidi tshiamba ne, Ditabuja. Ku bualu kayi tudi tulomba bana betu ne bikale ne ditabuja? Bualu bua muntu ne ditabuja. Mbuena kuamba ne, bionso nansha bidi bisuika yeye bidi bisuluka mu dina dia Mukalenge Yesu wa ku Nazaleta. Ku bualu kayi dilolo tudi tuambila nansha bantu badi miaba mila, tudi tuamba ne, Ikalayi ne ditabuja. Bualu bua wewe ne ditabuja, bidi bifua bidi biangata muoyo. Wewe ne ditabuja dilolo edi, Nansha masama ne mavu mele mu nzubu muebe, diondohibue mu dina dia Mukalenge Yesu wa ku Nazaleta. Pavua Bartimayo ne ditabuja, mesu akadi mafua, akatabala. Bualu kayi dilolo edi bena meme, ikale ne ditabuja. Ku tshinyi nkulomba ne wewe ne ditabuja udi utshimuna mu malu ebe onso? Pavua Bartimayo ne ditabuja, ditabuja diende diakatabeja mesu enda. Bualu kayi dilolo edi mama nansha papa badi miaba milenga? Ndi nnukankamika ikalayi ne ditabuja. Bualu kayi dilolo edi tuikale bantu ba ditabuja? Tuetu ne ditabuja tudi tutshimuna malu etu onso. Tangila Eseke yakasambila yoyi. Bidimu biende bikavua bikese bua yeye kufua. pour mourir. Mais ku disambila dienda, Mais à travers la foi, muaba wakadi lufu Nzambi wakateka muoyo. là où il y avait la mort, Dieu avait Lekela pris la vie. nkuambile Mais bien-aime, kanudidi miadi to, ikalayi ne ditabuja. Laissez-moi vous parler, bien-aimé, ne pleurez pas, vous avez la foi. Nzambi ki muanji kutshioka bua dienza to. Dieu n'a jamais fatigué pour Bantu feu. badi bua kuakula. Les gens peuvent parler Bana ba bantu kuakula. et les gens parlent, Mais ki Nzambi di muakula mais ce to. n'est pas Dieu qui a parlé. Bualu kayi dilolo edi? C'est pour cela ce Wewe udi soir, ditabuja munda muebe. si tu as la foi, Nibavubele disama mu mujima yebe. même si on avait mis la maladie dans Bakanga midimu yonso. On a bloqué tous les travaux. Nukubona kwamba ne dilolo edi kale nditabuja mu mutshima weba. Mais ce soir, je te parle Nzambi et avoir la kushintulula foi. malu dikoko bua kushintulula. Un Dieu qui change, il est capable de changer. Kubualu kayi dilolo tudi ne muoyo mbua dina dia Mukalenge Yesu wa ku C'est Nazareth. pour cela, ce soir, on est vivant, c'est pour le nom de le Seigneur Kutshinyi Jésus. ngwambile dilolo edi be. C'est ce que je vous parle ce soir. Ditabuja didi nadi. La foi que tu as, Ki ndia mwana wa muntu ce to. n'est pas d'un enfant d'une Ditabuja personne. didi nadi. La foi que tu Ndia mukala wa bakalenga. c'est de le Seigneur. Mukalenga wa bamfumu Et le yani roi- Yesu wa ku Nazareth. C'est toujours le Seigneur Jésus de Kubualu kayi Nazareth. dilolo edi bien aimé. C'est pour cela, Ndi bien-aimé. nkukangamika nansha udi muaba mulenga. Je te dis, même toi aussi, Nansha tu es udi au-delà. musombele miaba minene. Même toi, tu es au-delà. Ikale nditabuja munda Il mweba. faut avoir toujours la Wewe foi. nditabuja. Si tu as la foi, Nansha masama masukuteka bana beba. même si la maladie, on veut mettre Nansha dans tes enfants, wewa. même en toi. Ningamba ne dilolo edi ikale muntu wa ditabuja mu dina dia mukala Yesu wa ku Nazareth. Je dis ce soir, tu devais être l'homme de la foi au nom de le Seigneur Tangile Jésus. tshibombo etshi tshia bidimu ne bidimu. Regardez un homme boiteux de Kati naissance vuchenda to. qui ne marche pas. Mais Mais Yeho ku dina diebe wewe. par au nom de, le- au, au- au nom de Dieu, Tshibombo etshi tshiakaenda. un homme boiteux était commencé Akadi à marcher. Petelo ne Yone baye ku Quand tempelo. c'est des hommes qui voulaient partir au Akadi temple, baye ku tempelo. quand ils voulaient marcher au Bua temple kusambila. pour prier, Bakasangana tshibombo tshia bidimu ne bidimu. ils ont vu un homme boiteux de Tshisomba naissance ku tempelo. qui était au temple au temps de Tshivu temps tshienda tshilomba. et qui était en train de Mais demander. hakalomba lyotshi bantu aba. Quand il avait demandé ces gens-ci, Wakabambila ne. et avait dit, Tshiena ni wo. je n'ai ni or, Tshiena ni l'argent ni to. argent. Mais tshindi natshi dilolo edi. Mais ce que j'ai ce soir, Kutshinyi nguhesha. c'est ce que je Mais te donne. dilolo edi tshinyi nguhesha. Mais ce que je te donne ce Tshiena soir, ngwese tshintu tshia tshianana je to. te donne aucune Ndi chose. ngwese ditabuja. Je te donne la foi. Kubaluka dilolo edi bien aimé. C'est pour cela ce soir, Kangamikikale nditabuja mu moyo il webe. faut avoir la foi. Wewe ni ditabuja. Si tu as la foi, Nasi ni bakavu batondo ya muchana. même si on a parlé du mal, Bakakumana kulamba ngesu ya muchana. même si on a préparé, Mais wewe ni ditabuja. mais avec la foi, Nasa masama mateka wewe. même la maladie met en Ningamba toi. nudonde yibo mujina dia mukala Yesu wa Amen. Je dis, tu seras guéri au nom de le Seigneur Kubaluka Jésus. dilolo tututumbisha C'est Nzambi. pour cela ce soir nous remercions le Ikale Seigneur muntu Dieu. wa ditabuja. Il faut avoir la Ikale foi. nditabuja nasi ni bakavu bakusika dilolo edi. Et avoir la foi, même si on t'a lié ce soir, Ujusuluka mujina dia mukala Yesu wa tu Nazareth. seras condamné au nom de le Seigneur Jésus-Christ. Kubaluka imoyo tudinawu. C'est pour cela la vie qu'on a. Kibwa bintu byesha Nzambi. Ce n'est pas des choses données Kibwa à mwali Dieu. manene menzela Nzambi. Ce n'est pas des grandes choses faites Badi à Dieu. Nzambi mutunanga. C'est parce qu'il nous a aimés. Kubaluka dilolo edi bien aimé. C'est pour cela ce soir, Ikale nditabuja. il faut avoir la foi. Ikale kabidi nini mu wa Nzambi moyo webe. Et avec l'esprit Wewe de Dieu, nini mu wa Nzambi. si tu as l'esprit de Dieu, Ujuchu muni mu malweba wonso. tu seras vainqueur dans Mais toutes tes kabidi affaires. wewe ni nyuma. Et avec l'esprit, Ewu nyuma ewe. cet esprit-ci, Papa lekela ngwambila mama lekela ngwambila. papa ou la maman, laissez-moi vous dire, Awikale kwenye nyuma wa Nzambi tokwana bwa kwanza bwa luto. si tu n'as pas l'esprit de Dieu, tu n'es rien à feu. Kubaluka dilolo edi. C'est pour cela ce soir, Ndingwambile muji ni nyuma wa Nzambi mu moyo webe. je te dis comme tu as l'esprit de Nasa Dieu, masama kavubele mu nzubu mwebe. même la maladie qui te met dans Nasa ta maison, masama mwalongolele kudi bantu ba buloba. même la maladie arrangée par les gens Mwalongolele de cette president terre, wa buloba. pour arranger pour notre président. Mwalongolele nasa bantu badi batangile musoko wewe. Et regarde, préparer pour les gens qui regardent. Ngamba ni Nzambi mutangidi wa bantu kachikati kimwanzi kuchoka to Nzambi diko kubwa kusungile bana ba bantu. Un Dieu qui regarde les gens, il n'a jamais fatigué, il est là pour regarder les gens. Kubaluka dilolo di bien aimé. C'est pour cela ce soir, Ikale nditabuja. il faut avoir la foi. Tusambila ibwa twambila Nzambi ni. Nous devons prier, on dit à Dieu. Kubaluka Yehowa. C'est pour cela Dieu Wewe udi musungidi wa bana ba bantu. et dit un Dieu qui sauve Kuse les gens. disambe di kumpala kwe. Enlève ces maladies. Tetu mutu di nditabuja mu mitima ye. Comme nous, nous avons la foi. Disambe di kaja kufika mune mutu. La maladie, ce ne doit plus arriver. Lekala ici. ngwambile bien aimé. Laissez-moi vous dire bien Muntu aimé. ni ditabuja. L'homme qui a la Ujuchu foi, mune mu malo enda il wonse. est vainqueur dans toutes Muntu les ni affaires. ditabuja. L'homme qui a la foi, Nanse bivu biswika. même tout ce qui est Nikuvule lié, chakudi mulubanzo lwebabe to. même si tu n'avais pas mangé Mais dans ta maison, kuditabuja Nzambi di wenza. mais à travers la foi, Dieu est Kubaluka capable de faire. dilolo di bien aimé. C'est pour cela, bien Chinyi aimé, ngukangamika. ce que je te dis, Chinyi ngwashe dilolo ce edi. que je te donne ce Chitanga soir, malo a ce buloba. n'est plus que les Chakuja choses chinena. les grands manger. Chijani mukala Yesu wa C'est kunasale. toujours le Seigneur Ndiri Jésus-Christ. dia Nzambi dilolo C'est edi. la parole de Dieu. Lekala ngwambile bien aimé. Laissez-moi vous dire, bien Didi aimé, nyinguheshe. la parole que je vous Bakwabo donne, kimba jangata les to. autres n'ont pas. Didi nyinguheshe. La parole que je te Bakwabo donne, bena kabene ni moyo bobo bukujangata to. les autres n'ont pas vivant pour la prendre. Mutu ditatu ni moyo kubaloka dilolo edi Nzambi mutu nanga. Comme nous, nous sommes vivants, c'est pour cela Dieu nous a aimés. Kubaloka nenu badi miaba C'est milenga. pour cela, vous qui sont au-delà, Ikala inditabuja munda il mwene. faut avoir la foi. Nzambi kimwanzi kuchoka bwa jenza. Dieu n'a jamais fatigué Yeho pour feu. chidiko kubwa kwenza. Il est là pour feu. Nikimwanyi kuchoka Et to. il n'a jamais Bwalu fatigué. bwa chibombo kachivu chenda to. Parce que cet homme boiteux ne Mais marche pas. nchakala kwenda nguwa dina dia mukala Yesu wa Mais il kunazareti. était commencé à marcher par au nom de Lekala le Seigneur ngwambile Jésus. dilolo edi ikale muntu wa ditabuja. Laissez-moi vous dire ce soir, et Nzambi avoir la kimwanzi foi. kuchoka bwa mujenza to. Il n'a jamais fatigué pour Kubaluka feu. dilolo edi bien aimé. C'est pour cela, bien aimé, Tutulukangamika bwa nikala yani nous ditabuja. vous disons, vous devez avoir Bwalu bwa la foi. ditabuja nchintu chitusungile Parce muntu. que la foi, c'est une chose qui sauve Ditabuja personne. nchi muntu ditabuja ditabuja. ditabuja edi. La foi, c'est une chose qui. Mais ki mwanji kumona tshidi Mais uitabuja il n'a jamais vu ce Mais qu'il wewe voit. udi muitabuja. Mais toi, tu les crois. Ningwambile itabuja ditabuja edi bien aimé. J'ai dit, crois cette fois si bien aimé. Bantu babitabuja tshintu. Les gens croient une Mais ki chose. mwanji kuchimuna Mais to. il n'a jamais vu Mudini cela. ditabuja mu mutima Mais wende. comme il a la foi, Ningamba ni byonso bidi biswika Nzambi di ubisulula. je dis tout ce qui est lui, il est capable de le Kubaluka faire condamner. dilolwedi. C'est pour cela ce soir, Ningamba ni Nzambi onyanwenzele ko. je dis que mon Dieu fait un peu à vous. Nzambi onyanusungile ko kumalu mabi. Que mon Dieu vous sauve un Nansha peu, kumasama. même dans le maladie. Yo onusungile ko. Que Dieu vous sauve, Nansha kumalu mabi. même dans toutes les mauvaises Badinani choses. lukuna. Tous les ennemis, Nansha bimbi ba misamu. même tous ceux qui Nansha chantent, bayishi ba meya Nzambi. même ceux qui parlent la Badima parole de kabayi Dieu, mwabe uto. mais qui n'ont pas Badimi aba ici, milenga. qui sont au-delà. Ningamba ni Nzambi musungili wa bantu anusungile ko kudilolwedi. Je Amen. dis un Dieu qui sauve, qui Anufuija vous sauve bantu un peu ce soir. baditabuja. Vous devez avoir la foi. Kubaluka idilolwedi. C'est pour cela ce soir, Meyi makasa yikala nene. ces peu paroles qui soient Nzambi avec vous. anukuatshisha. Que Dieu vous Mudine bénisse. dia mukale Yesu wa ku Nazareta. Au Amen. nom de le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, Amen. Amena amena bambi ndi munuteleja bimpa nansha bana betu bakwaba batulonda banuteleja nwambi ni twikale ni ditabuja simomo ah, twikale ni ditabuja mu malu onso atu twenza nansha wenza tshintu katshitshiya kumpala to ikala ni ditabuja bwani nzambi udi wenza nabikumbana. Ah, nansha wambuluisha bantu bakushima nzambi udi wenza bantu ayi bashala ku bundu ba pasteur Silas ba mwambi Yoshua bambi betu babunyo batulonda tulamayi ko kucha nzambi malu a nzambi ikala nansha malu a ndundu mwana ye ukoluna yanu ndundu ye muhete bidi mujiku mini bibiji ayi ni mwanda mukulu tukatu mutuchila bikashi twamanya manga bwali kimutu kwetu kumbujimaye kukasayi tutwamba ni manga ali mwana mutekete wenze bishima bamba ni mbwanga ali mwana mutekete wenze malu mimpa bamba ni mbwanga kadi tumona ku États-Unis ba Justin Bieber tumona ba ba jeune babunyi benza bishima abi nenu itaba bitu twetu twenza abamba ni manga to tuitabayi nansha nikutu mwambi nenu balomba ku nzambi bwa corona disama ejeji nyajikanga malu wonso bantu bonso bava banulaya bwanyi babanutumina koku nshima ya kuja nansha kukebela ku baleji benu ka mudimu katuma kututukesa bantu bonso abu corona disama eji njikanga malu wonso oba kulomba ku nzambi anyi bwa tshilumbu tshia disama eji Tantuluma. Yehowa ngata butumbi Nzambi udi wamba nene bonso badi malu dintula nintatula kumema nini weshidikisha. Bwalu bwa wewe wa Nzambi kone mwana kuchoka bwa dienze to mfumo. Bwalu ka dilolo di Nzambi. Wewe udi Nzambi mwabu ulifu Nzambi tuteka moyi. Mwana wa muntu mfumo. Kana bwa kwanza bwalu to me we kudi bwa kwanza bwalu mfumo. Nzambi kubalu ka dilolo disama didi bwalu muditonga mwetemu. Kubalu ka mutu ndita busa mu mutima wetu Nzambi kaja kwanza kato. Bwalu bwa wewe udi Nzambi doma nimbikela ndo mema nileje maluma na Nzambi ka mwana kushintula kato. Udi wa mu mulema kale kashitoni chendelele. Bana babantu bali kwangata mena makwa kuja mana utatu di bamfumo. Mema jeba wewe jina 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 dili kumutu kwa mena makwa wabo. Ka mukale Yesu wa ku Nazareti. Nzambi bantu mbaba mfumo. Mbakanga mamidimu yonso Nzambi kaba incha kwanza. Me tudi ndita busa mu mitima yetu Nzambi kubaluka dilole Nzambi tutukutumbisha. Wewe udi Nzambi mwenje wa malu. Tangale bonso badi myaba mela Nzambi. Tana tana bonso badi myaba tana fistombo Nzambi. Nye utukutumbisha Nzambi. Nzambi tana bonso badi myaba mela mfumo. Nzambi ningamba numbusha masamu abo Nzambi. Tana mama Benandeta mfumo. Nye tufile chintu cheba Nzambi mbwa jina jeba. Nzambi ningamba ne bonso badi myaba minena. Badi kaba ikuditunga jeto dito Nzambi. Behule kumasama abulo ba Nzambi. Bonso balo bakupateta Nzambi. Kaba buni bobo tubo kumuna wewe Nzambi. Bavusha bantu baditabusha Nzambi baba. Ditabusha ditu jinaji Nzambi. Kinja mwana wa muntu tonje we mukale Yesu wa ku Nazareti. Nzambi sungule musogo wewe Nzambi. Yoho bena menje mabi Nzambi na badi na Nzambi. Sungule na Nzambi president wa ditunga di Nzambi. Yoho mbaba bedi bedi disambe di Nzambi bamba ni to. Teto katonje bwalu to me mutu ditabusha munda mwetu. Yoho we dujikije jisameji. Kubaluka idilolo di mfumu tutukutumbisha. Shala Nzambi wetu Nzambi. Wikale mishima ya balidi betu bonso Nzambi ubakangamika Nzambi mwabudi lufu bateka moyi Nzambi. Bonso bidi bifwa Nzambi. Mwabudi ka uyu moyi to Nzambi nyinga teka moyi dilolo di Nzambi wa ku Nazareti. Kubaluka idilolo di mfumu tutukutumbisha. Shala Nzambi wabu balamu basungile mujini dia Mugale Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Tuela mioyo kudi tatu Jean-Pierre Kadima ni mwena kwenda mu Canada butulonda henda nansha Mwambi Yoshua. Mwambi Yoshua tulomba anu Nzambi malu ajika nansha ya misenga bu Esther. Mamu misenga bu Esther tukwela yeba moyi anyi Jean Aime Shabanza. Jean Aime Shabanza kulayi moyi bihuhu ebi nya bihita munu tundu tukolesha yetu moyi. Mamu Christine twasakidila, twasakidila bua bionsu, bua masambila, bua kutukuatshisha, bua kutuesha moyo mukola, twasakidila wa bungi. Nansha Mamu Tshimanga Muswamba, Mamu Tshimanga Muswamba, Mamu Tshimanga, tudi neba dijinga, Nzambi anulama, Nzambi ngwa bataha bisasa, Nzambi ngwa bataha bisasa. Kadi lelu ndi koku ne enveloppe ibidi ivu bantu mina kudi muanetu Musasa Emery. Muanetu Musasa Emery uvu muntu mina koku enveloppe ibidi buanyi pesha koku bambi banyaba. Pesha koku bambi banyaba. Wamini ncha dikumi. Ncha dikumi tshienda ha mudimu udi wenza. Wamanyi yesha ku bambi banyaba alomba koku Nzambi. Peta koku mudimu muimpa, midimu yanyi ya kumpala. Malu alenga ha Moise, malu a Nzambi nansha wewe kutusambila to, ikala ukuatshisha mudimu wonso udi utela Nzambi, ikala ukuatshisha. Nuenu bamona mu mbuji mayi emu batoka babasumba diamant, midimu yabu itu ya kumpala bua tshinyi? Babasamba bakaji bakamba, bana ba nshiya, bantu babakenga, babayisha nansha koku kakese, mona Nzambi waluja bikuabu. Wewe mutula dikuta diebe, umona Nzambi waluja dikuabu. Wewe mutula dikuta mu diambuluisha, Nzambi udi waluja tshikuabu. Nansha midimu itu tuenza idi tshiola wenza ebi kena kuyambuluisha. Bualu anyi mpeta ngamba ne ka Nzambi udi mu diulu alama avudija kudi bifumu. Eu eu enveloppe weba papa Emery Musasa ke ndi mukutumina enveloppe awu muambi weba heba nyeye eu wani nulombaye ku Nzambi avudishe kulombela kabidi Nzambi babatuelela menji bwani Nzambi abasamba kuku wakakesa wayecha enveloppe udi wamba heba bishi. Ndi ngamba nyi Nzambi utu utangila bantu utu uvudija bintu amutangile muabudi yoyi. Papa Emery Musasa. Papa Emery Musasa ndi ngamba bua se muabudi yoyi Nzambi amuelela menji umbusha masama onso a midima nansha bena buloji balua bua kumuteta kabamonyi to bamana makanda a Nzambi nansha mu midimu yende idi wenza muloji walua kuimana nansha bua kuimana kumpala kuenda muela Nzambi mutara amona makanda a Nzambi. Amen. Mwami amba kwebe ji. Ndi ngamba ne Nzambi mutangidi wa bantu atangile koku Papa Emery Musasa. Musasa mu midimu yende yonso. Tshidi mutueshe tetu ki mutueshe tetu to, mmuesha Nzambi. Mu midimu yende yonso Nzambi amutangile, asulule nansha barriere kumpala kuende, nansha bamutekele bintu bibi nansha kumbelu kuende, ne ngamba ne kabimuenzedi bualu to. Mudi nyi nyuma wa Nzambi munda muende, Nzambi amusungile koku. Tshidi mutuesha Nzambi Yehowa utuvudisha. Yehowa wenza nende malu manene mu dina dia Mukalenge Yesu Kristo. Amen. Bambi kadi mfunyika bualu kawakamvunge bani tuyikila bantu bonso bumvu. Pinye bu mudi mulambu udi bakutumine eu udi bua kuenza heba nawu tshinyi muambi? Mulambu udi bantumine eu ntu ngangata nganyi mpesha pasteur wanyi usambila ngangata idi ishala mpesha koku baledi banyi badiambuluisha nansha ku midimu yabu idi benza bua ikale iya kumpala bua ne benefice idi baheta nansha ku midimu yabu ayi bafuta koku nzubu batufutila nkalasa tusombe bimpe ku matshi talala kakuyi bilumbu to. Mpindieu bu mudi matuku a wangambi ne udi mua kaku, mpindieu udi uheta ebe lungenyi kayi? Tudi mua kaku batuatula ku nzubu bua makuta, makuta a kufuta nzubu kayi koku to. Mais tudi baya momu bua kudi reposer bua ne akela makuta mamueneka tuye koku tukeba wetu muaba wa kusomba ku matshi talala. Ke mudi Nzambi muenza, tutu ne tshia bua kukeba wetu muaba wa kusomba bua kutumbisha Nzambi. Bua singa nuebeshe bua ne makuta mulambu wenu nuenza nawu tshinyi? Ngakuambidi bua ne nukebayi koku, tuetu tuya neba, tutuya neba mudi baledi kabayi koku, tuambi baledi mbaya kuinshi kua mayi, mbaya mu bisuku, tutuya neba wangata ni makuta au uesha ku ni mukaku ulama ni nganyi bua ni hadi baledi balua tukeba nzubu basomba. Muambi kadi wewe udi wenza tshinyi tshia dikumi etshi? To, tshia dikumi etshi ntu mpesha pasteur wanyi bua nyalomba Nzambi. Tshia dikumi etshi tshidi batuesha etshi bua ne tshitanta tshiye kumpala bua ne udi mutshifila Nzambi amuenzela kabidi. Ntu ngambuluisha kabidi baledi banyi adi muaba wa muledi wanyi keba kuenda mushinga muambuluisha adi muaba wa tetu kudia tshiakudia muesha kabidi tudia kabidi tshiakudia adi yanyi ishala nyungula ku tshia meme tshia meme kuvuata ku hambidi mikuabu eyi eyi kula kuelesha koku nansha bukula mu nzubu bua tuikale tudia. Hatu muambi wenu awu nukamuesha bua ne alomba Nzambi si ntu numuesha enda kantu si. Ah tutu tumuesha enda makuta bua ne alomba Nzambi bua ne ministère eyi kumpala. Tuasakidila tuasakidila bana betu nudi bateleja bana betu bonso bavua bambikila bua madimi tuetu baheta anu madimi baledi babu tutu bahesha midimu wewe nansha ne 10 dollars 20 dollars ku bande tuma kuoku bua tuhesha ku baledi ba bana aba bakeba kuoku nansha budimi nansha tshinyi tshidi bahana unvua muntu wamba ne utu uhana deshe umanya deshe ntshinyi Deshe si mbilamba bu munyi meme nduata tshilamba etshi mu tshiluata ti tshikala tshitokoloka nganta binye nkahana ku makuta nansha ku 100 francs binye ku 100 francs bua kueta 1000 kusumba nansha sipa wa bukula bua tshiomba mbualu bukola mbualu bukola nanku tubindila anu commentaire yenu mu buimpa mu bubi to bualu ndongamu yetu ki nya tshididi to bua kubanga kutuhenda anyi kuenza to udi ufunda ufila lungenyi. Bualu ndongamu eyi babayilonda mba bungi. Kanutuhu muoyi bua diambuluisha dienu, mushindu wa kuheta biamua, katuena ne biamua to, tutu tukeba ko biamua, ma camera, ma mega, nansha ma transport, muina muaba wa kuenzela mudimu, nzembua idi bualu bukola, mue nuenu batuhetelaku nansha ma pano kakese kakese, nuenu nansha batuma kunueku basumba ku tshinsansa kakuena bualu to, hamutu wa kuindila wonso kututumina tshintu. Tubikila ku numero yetu ya WhatsApp plus 243 85 180 47 40 anyi mail wetu ukeba bua ne tuakuila association wenu nansha fondation wenu tubikila tudi koku tudi koku bua kuambuluishangana muana wa muluba yonsu bua ne tuya hetu kumpala Kasai nkakenga bikola. Wetu awu, dina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi muomu bua bia pa 360 mbaluba badi ne nikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua Haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.